Rimchaksoa sakantikon da·alsalni gnigipa kobolona, jean an·tamni bakkoba an·ching aditaming kobolrangni gimin knenba ma·sirang skana gita man·gen. Da·al an·tamni skanggipa kobolni gimin niatgenchim ong·ode, jean South Garo Hills a·jani Chopoto adita skul nokrang namsrangjani gimin GSU complain ka·ata. Kobolrangko man·soani gitade, Chopot jolo LP aro UP skulrang adita namsrangjaha. Indaken da·oni gita wachini somairango mikkarang jimgenchim ong·ode, skulrangko tik ong·e ka·na gita man·ja inenba kobolo janape parakataniko knasona gita man·enga. Kobolrangko man·soani gitade, aditan mikka chima wagenchim ong·ode bang·a neng·nikanirangko skigiparangna man·a, apsan daken iano studentrangnaba bang·a neng·nikanirangko man·a inenba nikna gita man·a. Beben da·alo skul nokrango tinrang namsrangjaha aro banobade do·ga kelkirangba dongja aro skul ka·chakram biapo aditan sera bera ong·anirangko nikna gita man·a. Daken nokkingni gimin niatgenchimode tinrang obostan dongsranggijaniko nikna gita man·a. Uni gisepon da·alo uamangni kobolo janapenba parakatani gitade, Chopot area gimikkoba nirokatpachina inenba uamang kobor an·chingbarangna da·alo parakataniko dakenga. Daken da·alo Chopot jolo skul dongenggipa pilakan apsan obostao chagronge donggiparang ong·na gita nangenga. Daken da·alo aditan poraienggipa bi·sarang da·oni gita wachini somairangode bang·a neng·nikanirangko man·a inenba kobolo janape parakataniko knasona gita man·soskaenga. Minggipin kobol, jean Shri Brian K Sangma, Gambegre by-electiono ua independent ong·enba susana gita am·achim, de ong·genchim ong·oba da·alo ua an·tang independent ong·enba Gambegre by-electiono susajagnok inenba kobolo janape parakataniko knasona gita man·enga. Kobolrangko man·soani gitade ua chu·gimik jean Sadia Ranina ua kam ka·gen ba Doctor Mukulna ua support ka·gen inenba kobolo parakataniko knasona gita man·a. Daken da·alo uni jinmana name dake parakatgipa kattako na·simangna mesokatenga. Skang angni Gambegre area-ni manderangko anga mangsa aganatna ska. Da·o ia angni by-election-o anga independent ong·e chakatna am·achim. Ia independent candidate ong·e chakatna am·ako anga da·alo dontongaha. Unigimin na·simang ong·gijake chanchinabe, anga da·alo Doctor Mukulna support ka·enga. Bigita dakgipa gitcham leader-rangko anga bi baksa kam ka·na man·ani anga kusi ong·a. Bini kam ka·ata dake darang mandeba kam ka·ja. Unigimin anga Doctor Mukulming baksa kam ka·na man·animin anga bilongen kusi ong·a. Aro na·song jajrengnabe Gambegreni manderang, anga da·o MLA-kosan anga support ka·a. Indiba anga na·simangna re·baenggipa 2026-o MDC-na anga try ka·gen. Aro anga party ticket-ba gale nigen. Apsan party-o anga ticket-rang gale nigen. Anga golpo ka·e nigen. Unigimin anga Gambegre area-na anga mangsa aganatna ska. 2026-o anga MDC-na an·tangko tariskagen. Na·simang jajrengna nangjawa. Indiba ia da·o election-na, by-election-o anga da·o independent candidate ong·e chakate, da·o anga TMC party-na support ka·animin na·simang ong·gijake chanchiba donga. Da·o dake nibo, an·ching bang·a candidate-rangan nama dongja da·alo. Unigimin anga Doctor Mukul baksa meleming, kamko ka·eming, bim baksa ia party-ko mangrakatna ine anga an·tangko kangkare kaenga. Unigimin pilak ma·gipa pagipa anga Gambegreni manderangko agania. Da·alo na·simangna nambatgipade Madam Sadia Ranian ong·aia. Bia jerakode an·ching kangalrangna bia ka·sagipa ong·a. Kangalrangko bia de·tomgipa ong·a. Unigimin angade an·tangde Madam Rani, Sadia Ranikode pangnan na·simang grongna man·gen. Anytime. Biade kangal luri mani cha·a biade bande ma·sija. Kakket ka·amiknan biade apsan ong·e, level ong·e ka·saa. Aro apsan ong·e golpoa. Ua dakgipao, an·chingni senior gitcham CM Doctor Mukulba dige daka. Doctor Mukulni mande ra·a gatakede darang minister-ba ra·a dongja. Unigimin anga bilongen mitela, Nokgipa Isolkoba anga mitela, Doctor Mukul baksa anga kamko ka·na man·animin, unigimin pilak angni area-ni manderangna anga ia message-ko on·ata. Anga da·o by-election-o susajaengaha, anga Madam Sadia Ranina chakaniko dakenga. Unigimin anga kimkime Madam Sadia Raniko cheatna jotton ka·gen, aro anga mangrake kamko ka·gen, aro anga ka·donga, Madam Sadia Ranian chegen. Anga rake kamko ka·gen, anga an·tangko bilongen gimikna dake nama kamko ka·na dake anga an·tangko kangkare kaenga. Aro anga bilongen mitela, Doctor Mukul baksa kamko ka·na man·animin mitela. Minggipin kobolona re·baskana, dake na·simangoni saoba tangka paisarangko kamaina sikengrangba donga, na·simangna uiatjolna. Ia app-an bilongen namgipa app ong·a, na·simang kamaina gita sikenchimode ia app-ko download ka·enba kamaina gita man·gen. Dake na·simang iano spin ka·eba tangkarangko man·gen. Beben anga an·tangde iano da·alo spin ka·enba antio 3000 tangkarangko man·enga. Dake na·simang skangba chang ong·genchimode iano 2000-kosan man·aigen. Dake na·simang ka·te ka·te iano level-rang barijokono na·simang aditan tangka paisarangko man·gen. Aro iano refer ka·eba kamaina gita man·a. Beben anga an·tangba iano share ka·mamange da·alo 26,000 tangkarangko man·aha. Na·simangba indake kamaina gita man·gen. Aro iano lottery ra·eba kamaina gita man·enga. Jean iano iPhone donga aro Android phone donga aro bike-naba na·simang lottery-ko ra·na gita man·a aro tangka paisanaba 10,000-oni ino 1000, 2000-ona kingking na·simang lottery-ko ra·enba kamaina gita man·gen. Bilongen namgipa app ong·a. Jemangan tangka paisarangko kamaina gita sikengachim, na·simang download ka·enba kamaipachina, link-ko description box-o ong·manjok, re·na download ka·enba, na·simang, na·simangni phone number OTP gapatenba kamaipachina, an·ching minggipin kobolona re·baskana. Minggipin kobol, jean Matia minggipa songba biapo, mija re·anggipa salni bako, je a·sel obosta ong·ahachim. Kobolrangko man·soani gitade a·sel obosta ong·ari, je an·tangni mikchagipako, je buringchi rimangenba, je mande saksa ba me·asa namjakenba, dra·e til·ekchichie uko galaha. Kobolrangko man·soani gitade ia bilongen misilpilgipa kobol ong·a. Daken ua adita sal somerangna je me·chik saksako mikcha ka·sa dakahachim, daken ge·sa biapona ia mande saksara je ua me·chikko grongna aganatachim, daken da·alo me·chikba ua biapona re·baahachim, daken ua me·chikko namijakna inenba buringchi rimangenba uko ka·sani jakenba til·ekchichie watska. Ian bilongen aiao·inmanpilgipa kobol ong·a. Apsan daken iano jean putulani me·chik dongachim, ua putulani me·chikkoba ua buringchi ra·angenba ia mande saksara daken donachim. Ian bilongen aiao·inmanpilgipa ong·a. Daken da·alo adita manderangni namijakenba dra·e kal·akanirang ba dingtang dingtang a·sel obostarang an·chingni dingtang dingtang biaprango tangdobataniko salantion knasona gita man·enga. Daken salsa batbat da·alo batrikrikaniko nikna gita man·enga. Daken ia mande me·asakon songni nokni manderang da·alo rim·enba uko bichal ka·aniko dakenga. Aditan news reporter-rang ba dingtang dingtang manderang re·angenba ia mandeni kosako aditan video shooting ka·enba uko bichal ka·anirangko nikna gita man·skaenga. Ian bilongen aiao·inmanpilgipa kobol ong·a. Unigimin pilak me·chik bi·sarang, pilak manderangan simsakpachina, maidakode a·sel obostaoni naljoke dongna gita man·gen. Da·al an·tamni kobol iano matchotaha, nisingba sakanti mitelbea, A·chik a·song tangbangchina.